Chairde, hecht haar neistum oníochtar, bhfuilm rudbháin dhéanamh. Bhfuilm crut a chur Mheaisín tSicín, agus a cuairt snógam, agus socha crut omláin a chur éis. Bhfuilm échar gobar níos tapúla, agus uabríoch go hamláin, ach cumáile sin bhfuilm stocha cuma níos disise chur éis. So díonhead a dárad son, agus cíhead I gceann tamalínta. Cilúa, conas a hán tú. Lo, a bheith chaithig, am gymá, constanta hénig. Gubja a, stócha. Is anna gnóch inniubh ag scape ma CV mór diampel na háit, an lys gocht. Bheith, gus bhfuil post fecht a got níis. Wel, níl gefóil. Stocha nófin mór an mahas stach sa CV mar sin. Wel, Se, caid switcháil díon dawn crothaach feagnómant chun rudéigena a siad. Háma díorag feos a chur Mheaisín tSicín. stócha gros ró aber enthusiastic lem hiigse ag hasise anna bhór is fad. Awesome. Gáire, aber a bhfuil sort tig bhfuil tSicín beag agat go fóil nó níl éon tí agat néachar. Níl, ha ma stiff leigthe éid an iláin agus sin an méid. Man léan. Se, tá dub tréis báscáid leis nuair bhí sé sa nether. Sanna eachar rud é. Ar chaint bás. Dí ráing ar nether. An tíochttar stólam. An tíochttar na. Nos tuachtar is tíochttar. Is dóna mé, nílim cinnte ach há rudaí fachtagam le íochttar chloch stólam agus gríon chloch an íochttar. So is dólam go bhíine tanam háir ach neidir. Stecar bheith cinnte. Ach smáil mé, ní sé ó ghona mar anam. A bheadar ís canna héh go dogtar uachtar ar sin. Well, mar ha bíon an tóchtar osciún an bhaine stocha nó péad a dhéonta. Smá fermiór mé. Smálam a legan málachtach a hagain seachas ivicha nó ícha na mar sin ach há sé ábhairín dóisce. Awesome. Nuair bhíonn tú caintear stochar aber idir gealú idir nos héin agus nos na híana. Déirim sé imhecha minic amach an déhríocht san hachant. Se. Screenlam bhí immertas focail maithán bhóla ar radio é le nos guest agus nos eggs iad bheasca ach ní críonlam éis. Cinnte cad bhí ann. Neadidirnéis sinna an chéis go díreach chur go ar tána féin ach cad éon sais amachtas fear le go ddraachtas. Tíad fás é I ragart chomá bhchaig. Well, ní raibh sé ann riamh. Ach, bhí sé ann. Well, du chun noch cuid dos na himachtaí éir YouTube agus ní na henracha éir ólas gom ach há ceann áún atá annach genóir fad bíon beirt ag éir an stráite Hag le beirt stocha. sin na go lé. Se. Lúbíine an chomá agus sin agam le bhirte bhírim ó bhráin. Ó se. But Tá lúbíine an chomá agus sin agam le bhirte bhírim a bhráin agus tá si an gomá chomá. Agus bíon
a bhráin tí dochar hiiscin do múidanta fiú bháin míorla so nuair bhí me géisteach le lúbíní í dón go ag mé gearstaíad liscad. Se tuigim. Se neidir is málam na meachtaí acdúla stocha sin dúirt né Se. ach gdas. Rá se club na féile. Bhí saon in idig stáilm hí tar seach is mé ann ach bhí saon fiscéala. Dhéanaas blúir dása san héiread mar sin. Se bhí sé go maith ach bhís tar seach gan dat. Má hagann tú ún a bheith chaithg is féadlumm blúire íorann a thuirt stocha ach se neidir ní cartan is mé. Begurt túsa chuir leis an bhéidirm san bhaile tráid baile is nócha. Se is feardait. An féidir cad bhfuil pacht a bhéir ócha éir beidir a dhéanamh le tóirse. Is féidir a chu sé níos decranis neidir a bhfuil rud níos fearr. Fan gníon na check mar tha bhí slite ann nuair a dhimrís Bhí níos. Be fábalta dóirse dhéanamh nuair daginn san doras a chuir suas agus. Se neidir níos. Bhfuil bás feachta a gcuit go fóil le kilo Neidir a bhfuil. Seans go bhfuil ach ní chaile sé rud tí ben drása. Bíonn tú ró chóirmach. An sean bás cháilte ríist. Fuck! Bhfuil mar chud sif Mheaisín. Ré? Bhfuil mar chud sif Mheaisín. Mheaisín? Mheaisín. Tuigim, tá sé Mheaisín. Neidir bhfuil ná riide. Se is féidir póca dhéanamh le gata. Tugann san dúirt. Tá don éigent sna commons díochait is as an bógáid mé agus níl gaige go gom ach mar leanán déiring chud an fáilterótas chuid iirechtaí ábhar a háirige i hanga áling leanart. Gur míle mágat. San anías. Tá aseolalas methe ráide gom chud físeán. San. Táim se chun dul sa bhríis agus mar lí féinní anamh sa tail. Tuigim, smíanú má, agus bíag cuairimach sna thuimhne bíoch Táid am an chairdeach na léhananta sá. Tásan, ok, bhfuil chaithg mas mála tóg idir sé píosadíag íorann. An bhfuil sé hí straid an sá. Well, níl mar an hústáid a bhfuil. Does a díal as a bhreastalaí seo chuir suas. Go é sin? Does a díal as an bhreastalaí seo chuir suas. Tá sé sé neisce. Well, thóg sé tamlarm ach ní chusan sé in airigedarm. Bhaile gata. Tá gata sé neisce chun an sa. Gata? Se tugann sé póca éirdit tá neisce. Bheoch san go má. Se tá sé nó Ágat. Se. An féidir go leorsáis na oling a rúsáid chun leabigí anamh. Ní deola mé. Se ní dom. Dún 6 céanna oling a ráil chun an leabigí anamh. Bhín tar na methíg tar na gcuirim béidir. Í héan chuir éis sin na hunne.
Ne Okay. bórán. Okay. Ne bórán tó. Ní bóraán. Na bacha dochar bharúsacha is seo. Nílim cinnte chuireach leis go hiad le déanaí dar lumsa ní léon ólas gom fuha. Again. Na héród iníag héan punk an lei stólam. Níl faoin ólas gom maríolar hasan. So, sort seanna críanla semé. Am sé annach an puimcíine ráid agus neidir bíad on sin go bhfuil leach a mochuid. Clách? Leach. Comes clách? No, catárán arágat. Is ben seanna le dríocht. Comes bhain san leis na puimcíní? Mar bíon neidir ná bíon puimcíine agus na cleacha. Neidir a míon. Stoch ag íthe saona bhéidir í heanna. Ó se agus le íthe hánach chó defriúla a gois. Neidir, níl sort seanachas na gleacha gom. Neidir, ní dólam greibh na puimcíní ag gleach nargid. Dólam greibh argid cisin. Is snéméid. Féidir ré go dain. Níl san frist. Chud lenta, ní lenas marrán. Stocha béis duitse meacht. Well, lenas orm aber a techt ar neis. Leis a cuartsa go meach ní gana saon ag marrán. De ceapas go nóiríis hánachas agus de chuir sé rud éigeanta ag cuimhneamh. Gad é hen? Hánachas. Hánachas? No. Uh, Well, I mean, is focail lei sin nach. Ní hinna dúirt. ach an gcuireann sé rud éigeanta ag cuimhneamh leit. I gcuimhneamh? No, ní chuireann. Cad a chuireann sé chuimhneamh lite? Dáin. Sa. Neidir- An siú tag. Ní rás i ddíú mórán ar na dáanta san cadrá. Éachtainnig go chuda. Se. Ní raibh tunnachar có mór san có ar Mheaisín. Mar sin ní cuiin le míad rohá. Ní féidirlumm de rúd a dhéanamh ortha an eilchur. Léir nach féidir. Se chuirde haim taréis meachnamh íonamh ar bheisiín na tSicín agus ha dara nó bíonanta gon sa bhóg ruthaach. Agus há sé ar an méid cianna stólam ní thógann sé níos mó spáis nó mar sin ach há sé ábhairín níos fearr agus há sé ábhairín níos cúinge rud tá anthachtaach mar tugann sé tugann sé deistum cuma níos fearr a chuir éis. Mar sin díonthad an legan nósa a gceann tamil. Ok, há an seanna bhísín há sí mithe agus há sé lam dúin ceann nó a chruthú. Má hantar rá spidóg cá bhfuil na tSicíní. Well, dúirthaid a méid seo bhí tubist beag a gcuin leis na tSicíní bhí leabhar i gceist dúirthaid méid sin ach ná bach lutha san ag tSicíní nótha gcuin. Dúirim sin leit. Ok, tas nómís.
Se, hard a háim a thógann seo dearhead písa mar eolir. An chuid is mód an deara só a sé bunathe an deara níos déanaí i gin zoom bhid nós a dúirt sa ceann dearnach. Ach, an ceann só stocha bhí aim sort difriúil a gomsa ná mar bheith ag sin. Agus sé sin na bhailim é bheith níos cúnga chun go mbeadh ann sort ballaí a chur ina thimpeall. Sné rud smó stocha. Aber bhí a bhunna cheann, a ceann a dhéana zooma, bhí sé 3 bhloc leithid. Agus tháinig ceann sa fós 3 bhloc leithid. Ach bhain go bhfuil an redstone fad, an dearach lucht fad, suite sa lár an sa. Agus tháinig chluinne an sa na himmel stocha. Ach nílid redstone an son. Mar sin féidirlim sort fallaí a thógant ina thimpeall an sa, agus sin a bheith á dhéanamh agam. Cé tú cadtá gceist gom ceann táim. Ok. Bhuas an sa bheith míad a thógant sort cás ina sicíní. An bheith. Agus an sa déan míad cúpla sort cloganna do thuirtéigin ach sort burnout clocks sé hiad nadidir cad a tuachtar ar san. Ach be sé gceist goin ó caithead breithnóir éigin eile a dhéanamh. Se, táim thnáis agus breithnóir eile gom. So sé rud a dhéanaigh an breithnóir seo ná sort an tólas a chuirt sús díon dispenser san. Caithead é bheith dírithe síos. Mar seo. No. No. Má sé gur na observers na breithnóirí chuir gceart. Ok. Sné gceart é. Agus be sé I ddíriú ar gheata. Cad gheata I dhéanamh níos. Be sé ddíriú ar gheata agus beag son stocha iotfa rudí eile gúsáid nílamach gúsáid gheata mar go bhfuil sé sách nadidir binne chiad rud cuioine séir stocha. Ok. Leis an gheata sá leis sé stocha beag redstone á thoscailt agus á dhúna agus beag an breithnóir in ann é sin íscailt. Sné rud a bheith a gceist. Seo héana chuid an burnout agus an sa a chaimiid ceann dus na brathadóir tholas lé na daylight sensors nó steirmid. Agus sé chúis lei sin ná go mbíonn sé á dhústátú hain cúpla uair sa lá stocha. Agus mé leabhar sin be sé a tosnú an clog so ríis is ríis rihan lei. Agus cuirimid ceann eile
os an so caiimid an breithnóir a chuir i gceart cai sé bheith dírithe an an mreathnóir sin. Breithnóir a bheith ar a mreathadóir sin taimid. Ok, agus sin dócha caithead sort díon a chuir leis ach sin méid bheith go gceist. Agus caithead leach a chuir an son. Ní leach agam fé láthir caithead ceann í dhéanamh. Tháinig agam anois. Agus níl testáil ach ceann na bháin. Stig an so, chun go mbeidh na sicíní i nabhainn chun go mbeidh nabhainn iad ó ró. Ok, agus an son a bucéad, stig an son. Agus sin stólam, sin méid. Caiimid sicíní nó í a gháilt agus iad a chuir an so, agus beag na héiread a gobbaid. Seo an dearan nó, céim tú go bhfuil sé ar an méid cíanna nach mór. Dócha na héiread eile mar gceanna agus céimid go bhfuil sé gobbaid ó sa sicín beag sa, bheith sa chás an so. Nis cuirim sort cumir, cuirim na fhreastalaí leis, agus an son taispeánid an finished product daoibh. Déanaí. Tá sé dianta agam. Tá na fhreastalaí san crutthú go méid, agus, stóilm go bhfuil sé go bra. Tá sé ábhairín ruthless de stócha, ach bhíonn an vibe go bhí bhain. Aber is féidir an redstone dhiiscint an sa tríd na fuinneoga, agus deasla mé. An bhfuil deara sa. Seo Mheaisín na tSicín legan na dó. A súla gom go bhfuil na siúiste sásta leis ó sásta sa háimse.